Dzisiejsze posiedzenie rządu rozpoczęliśmy od informacji ministra spraw wewnętrznych i administracji i równocześnie koordynatora do spraw służb specjalnych, pana ministra Tomasza Siemoniaka, w związku z narastającym zagrożeniem i w Europie, i w Polsce, jeśli chodzi o takie agresywne działania służb specjalnych rosyjskich i białoruskich. O tym rozmawialiśmy między innymi na Radzie Europejskiej. Meldunki z wielu stolic europejskich były jednoznaczne. Rosja przygotowuje rozmaitego typu ingerencje także w sam proces wyborczy przed wyborami do Parlamentu Europejskiego. To nie jest pierwszy taki przypadek, ale skala jest coraz większa, coraz bardziej niepokojąca. Zarówno z sojuszniczych, jak i naszych polskich źródeł wynika jedna rzecz, że w największym stopniu zagrożone takimi ingerencjami i akcjami takimi też bezpośrednimi jest Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, trochę Finlandia. Odebraliśmy przede wszystkim komunikat w związku ze zdarzeniami ostatnich kilkudziesięciu godzin. Mówię tutaj o głośnych pożarach zarówno hali targowej tu w Warszawie, na Marywilskiej, składowisk odpadów. Bardzo ważne było dla nas, żeby upewnić się, czy istnieje powód dla tych spekulacji, że te pożary mogą mieć związek z aktywnością służb obcych państw. Czy mamy do czynienia z aktami sabotażu i dywersji. Mogę powiedzieć, że w tej chwili żaden z tych pożarów z tych ostatnich kilkudziesięciu godzin, z weekendu, z poniedziałku, na razie nie ma żadnego powodu sądzić, aby był skutkiem działań sił zewnętrznych, ale w żaden sposób nie zmniejsza to zagrożenia ewentualnym sabotażem i dywersją. O tym głośno nie mówiliśmy z oczywistych względów, nie muszę Państwu tego tłumaczyć. Nieprzypadkowo także dzisiejsza Rada Ministrów była poufna, z podniesioną klauzulą poufności, ale jedno mogę powiedzieć, w ostatnich kilkunastu tygodniach, także dzięki współpracy z sojusznikami, państwo polskie uniemożliwiło, udaremniło przygotowywane próby takich akcji bezpośrednich dotyczących także sabotażu i próby podpaleń. Sprawa jest bardzo poważna. Ten stan podwyższonej gotowości jest absolutnie niezbędny i w związku z wojną, i w związku z narastającą aktywnością służb, a także w związku z sytuacją na granicy polsko-białoruskiej. I dlatego oczywiście będziemy wyjaśniać każdy szczegół, jeśli chodzi o kwestie tych ostatnich pożarów, ale przede wszystkim będziemy musieli zainwestować więcej środków i więcej czasu, więcej akcji, jeśli chodzi o nasze służby specjalne odpowiedzialne za bezpieczeństwo państwa, w tym za działanie przeciwdziałające takim zagrożeniom jak możliwy sabotaż czy dywersja, a także, czego już byliśmy świadkami, na zlecenie rosyjskich służb ataków na osoby fizyczne. Dlatego przede wszystkim muszę unieważnić te decyzje, które bardzo osłabiły na przykład Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jak Państwo pamiętacie, kilka lat temu jeszcze premier Szydło postanowiła zlikwidować 10 delegatur Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w 10 województwach. Nie chcę teraz oceniać, nie będę politykował, jakie były powody, wiem jakie były konsekwencje tego i szefostwo Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego nie ma wątpliwości, że to bardzo osłabiło zdolności rozpoznawania i przeciwdziałania tego typu zagrożeniom. Podjęliśmy w związku z tym decyzję o przywróceniu tych delegatur. To wymaga środków i pieniędzy. Podobnie Agencja Wywiadu. Według szefostwa Agencji Wywiadu ostatnie lata bardzo osłabiły z różnych powodów skuteczność działania Agencji Wywiadu. W związku z tym podjąłem dzisiaj decyzję o przeznaczeniu z własnej rezerwy, znaczy prezesa Rady Ministrów, ale będziemy także szukali tych środków, tak żeby nie zwiększać deficytu w żaden sposób i przeznaczymy, tę decyzję podjąłem dzisiaj,
100 milionów złotych na wzmocnienie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Agencji Wywiadu. Także musimy zainwestować więcej środków na przykład w zaporę na granicy polsko-białoruskiej. Bardzo dużo promocji, byliśmy świadkami bardzo wielkiej promocji tych działań na granicy polsko-białoruskiej przez te lata, no ale dzisiaj trzeba rzecz nazwać jasno. Ta zapora nie spełnia naszych oczekiwań. Straż Graniczna i wojsko jednoznacznie zwróciło się do mnie w czasie mojej wizyty na granicy polsko-białoruskiej o potrzebę wzmocnienia tej zapory i to jest plan minimum. Także w sensie technicznym zapora będzie wzmocniona tak, aby nie można już było więcej przy pomocy prostego samochodowego lewarka rozginać tych prętów i przechodzić na polską stronę. Tak jak wspomniałem, będziemy wzmacniać logistycznie, finansowo, organizacyjnie zarówno Straż Graniczną, jak i wojsko tam przy granicy. Chcę jeszcze raz podkreślić, o tym dzisiaj mówiłem na Radzie Ministrów. Sytuacja na granicy jest trudna. Każdej doby jest kilkaset prób pokonania tej granicy. To nie są uchodźcy, to coraz rzadziej są migranci, rodziny biedne szukające pomocy. W 80 przypadkach na 100 mamy do czynienia z zorganizowanymi grupami młodych mężczyzn 18-30 lat, takie kategorie wiekowe, bardzo agresywnych. Służba na granicy polsko-białoruskiej jest najtrudniejszą służbą dzisiaj dla straży i dla wojska. I dlatego tak bardzo potrzebne jest zrozumienie i wsparcie także ze strony opinii publicznej, ze strony państwa będzie pełne wsparcie, ale również ze strony opinii publicznej. Rozmawiałem w tej kwestii dzisiaj na Radzie Ministrów, także z prokuratorem generalnym. Potrzebna będzie oczywiście też pełne bezpieczeństwo prawne naszych żołnierzy i funkcjonariuszy. Chcę bardzo to mocno podkreślić. Dzisiaj inaczej niż w przeszłości strażnicy, Straż Graniczna i żołnierze przywiązują wielką wagę do humanitarnych zachowań. To utrudnia oczywiście działania. Im bardziej empatycznie zachowują się funkcjonariuszki i funkcjonariusze, policjanci, żołnierze, tym częściej wywołuje to większą agresję i bezczelność ze strony tych, którzy każdego dnia, każdej nocy chcą przełamać granicę i przedostać się do Polski i dalej, ewentualnie dalej na zachód. I dlatego proszę tutaj wszystkich o zrozumienie. Także wśród moich pań i panów ministrów są ludzie, którzy dużo serca i pracy włożyli w to, aby nic złego nie działo się ludziom, którzy znaleźli się na polskim terytorium. I naprawdę nas nie trzeba uczyć empatii w tej kwestii. Ale dzisiaj najważniejszą rzeczą jest wsparcie tych wszystkich, którzy pilnują polskiej granicy. To jest najtrudniejsza służba. Ludzie mi mówili, że czasami się podle czują, kiedy słyszą niesprawiedliwe oceny. Oni tam wykonują naprawdę wielką robotę i wymagającą bardzo, bardzo dużo poświęceń. Dzisiaj przyjęliśmy także na rządzie, jeszcze kończąc wątek bezpieczeństwa, tak jak wspomniałem, jestem zobowiązany z oczywistych względów do dyskrecji, ale chcę, żebyście Państwo mieli jasność. Jasność mają też już także moi partnerzy w Europie, że akcje rosyjskie będą się nasilać i że będzie to wymagało od nas takiej koncentracji i czy to są... No, mamy tysiące pracowników ochrony, zakładów pracy, fabryk, infrastruktury krytycznej. Dzisiaj także wy jesteście jakby na froncie ochrony ojczyzny i naszego bezpieczeństwa wewnętrznego. Chciałbym, żeby wszystkie służby bez wyjątku, prywatne, ochroniarskie, przede wszystkim służby państwowe, samorząd terytorialny, szczególnie tam, gdzie mamy do czynienia z infrastrukturą krytyczną, naprawdę musicie być czujni i musicie być gotowi do takiej zwiększonej aktywności, żeby Polska, tak jak jest w tej chwili, była bezpieczna także ze strony tych, którzy szykują akcje sabotażu czy dywersji. To brzmi dziwnie, ja wiem, to brzmi trochę jak z podręczników historii sprzed kilkudziesięciu lat. I nikt nie spodziewał się, że takie czasy wrócą, ale one wróciły i dlatego państwo polskie musi i będzie być i będzie przygotowane
w sensie organizacyjnym, finansowym, logistycznym do uniemożliwiania tego typu akcji, których, jak już powiedziałem, w ostatnich miesiącach byliśmy świadkami prób podjęcia takich akcji. Na szczęście dzięki czujności naszych służb i naszych sojuszników zostały one uniemożliwione. Na dzisiejszej Radzie Ministrów przyjęliśmy także ustawę dotyczącą, to jest implementacja prawa europejskiego, ale tam najwięcej emocji budziła kwestia tantiem dla naszych twórców, zarówno filmowców, jak i wykonawców muzyki. I przyjęliśmy takie rozwiązania, które gwarantują tantiemy, a więc państwo polskie jest po stronie twórców i wspólnie ze środowiskami twórczymi i zgodnie z prawem europejskim będziemy egzekwowali od platform streamingowych, muzycznych, filmowych rzetelne płacenie tantiem naszym twórcom. Podjęliśmy decyzję, że to twórcy będą decydowali, czy sami siebie reprezentują, czy będą korzystali z organizacji pośredniczących, czyli organizacji zbiorowego zarządzania, ale to twórca zdecyduje, czy będzie chciał korzystać z pomocy tych organizacji pośredniczących przy płaceniu tantiem. No to jeśli chodzi o przydługi wstęp, to na razie tyle. I bardzo proszę o pytania w miarę możliwości po jednym pytaniu, jakby mogli państwo zadawać, żeby umożliwić innym redakcjom również. Piotr Witkowski, Polsat News. Panie premierze, Rada Unii Europejskiej przyjęła dziś pakt migracyjny przy sprzeciwie Polski. To kończy długotrwały proces legislacyjny. Za 2 lata pakt migracyjny powinien już obowiązywać. Jakie działania teraz podejmie polski rząd? Czy skorzysta z tej możliwości, którą daje pakt migracyjny i będzie wnioskował o wyłączenie relokacji uchodźców i kontrybucji finansowej w stosunku do Polski, czy też to będą inne działania, które mogą zostać podjęte, aby pakt migracyjny w ogóle wobec Polski nie obowiązywał? I drugie pytanie. Wczoraj Rada Unii Europejskiej zatwierdziła złagodzenie zapisów Zielonego Ładu. Czy Polska jest zadowolona z tego, czy dostatecznie szeroko złagodzono te zapisy? Czy to w Pana ocenie zakończy protesty rolników? Tam jest także mowa o tym, że w kwestiach płodozmianu i ochrony gleb państwa członkowskie będą same mogły decydować, jakie zastosują zasady. Czy tutaj polski rząd zastosuje zasady najbardziej korzystne dla rolników? Pakt migracyjny w kształcie, w jakim został przyjęty, chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, Polska, minister reprezentujący mój rząd, głosował przeciw przyjęciu paktu migracyjnemu i od początku stanowisko polskie było tutaj jasne. Pakt migracyjny w tym kształcie został wynegocjowany jeszcze za rządów Morawieckiego. Chciałbym też, ponieważ wokół paktu migracyjnego i migracji PiS toczy kampanię między innymi przeciwko mojemu rządowi, nieustannie, kompletnie nie licząc się z faktami. Nam udało się po pierwsze uzyskać takie zapisy w pakcie migracyjnym, które czynią ten pakt niegroźny dla Polski, czy dużo mniej groźny niż w konsekwencji niż na początku. I po drugie my twardo domagaliśmy się zablokowania paktu migracyjnego. Byliśmy w mniejszości, ale polski rząd głosował przeciwko paktowi migracyjnemu. Pakt migracyjny przyjęty w tym kształcie jak dzisiaj daje Polsce możliwości unikania jakichkolwiek negatywnych konsekwencji paktu migracyjnego. Polska nie przyjmie z tego tytułu, znaczy z tytułu paktu migracyjnego żadnych migrantów. Polska przyjęła setki tysięcy migrantów w związku z wojną rosyjsko-ukraińską. Mamy dziesiątki tysięcy migrantów także z Białorusi, więc to jest moje zadanie i ja się wywiążę z tego zadania. Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego. Nie będziemy za nic płacić, nie będziemy musieli przyjmować żadnych migrantów z innych kierunków. Unia Europejska nie narzuci nam żadnych kwot migrantów, natomiast Polska będzie skutecznie egzekwowała wsparcie finansowe ze strony Unii w związku z tym, że stała się państwem goszczącym setki tysięcy migrantów, no głównie z Ukrainy. Także tak jak to obiecałem już wiele miesięcy temu,
My, inaczej niż nasi poprzednicy, bez wojny z Unią Europejską, ale w twardym, przyjaznym, ale twardym dialogu wyegzekwujemy wszystko to, co Polsce się należy. Także proszę być tutaj spokojnym. Jeśli chodzi o Zielony Ład, no ja jestem zadowolony, umiarkowanie zadowolony. Jest identyczna sytuacja jak z paktem migracyjnym. Zielony Ład to był program PiS-u, komisarza Wojciechowskiego, prezesa Kaczyńskiego. Tu na szczęście nie muszę was przekonywać, macie to w swoich archiwach, wypowiedzi, spoty reklamujące. I zadaniem mojego rządu od samego początku było wyeliminowanie z Zielonego Ładu tych zapisów, które bezpośrednio godzą w interesy polskiego rolnictwa. I istotną część tego typu zapisów udało się wywalczyć. Od nikogo nie oczekuję uznania, naprawdę, ale każdy, kto śledził to, co się dzieje w Brukseli w sprawie Zielonego Ładu, potwierdzi to, że zarówno opór społeczny dużych grup, głównie producentów rolnych i z Polski, i z wielu innych państw, ale także akcja polskiego rządu doprowadziły do zmian w Zielonym Ładzie. I mam osobistą satysfakcję. Godziny spędziłem na tłumaczeniu, na wykłócaniu się o poszczególne zapisy i mamy dzisiaj takie zapisy, które większość tych obaw, niepokojów, jakie także artykułowali polscy rolnicy, one zostały tam zniwelowane. Jeśli chodzi o kwestię płodozmianu, ugorowania, a więc to był jeden z tematów, który budził tyle emocji, to jest to wszystko, o co nam chodziło. To my w Polsce będziemy decydowali wspólnie z rolnikami o zastosowaniu tych już nie nakazów, a możliwości. Cała moja robota polega na tym, żeby zapisy w Unii Europejskiej dotyczące na przykład Zielonego Ładu, ochrony klimatu, żeby one były możliwościami, z których można skorzystać tu w Polsce, a nie nakazami czy limitami nakładanymi na barki ludzi, producentów, przedsiębiorców, rolników. I w tę stronę to poszło, więc jestem zadowolony. Wspólnie z rolnikami ustalimy, jak będziemy realizować Zielony Ład w tej wersji już łagodnej, także jeśli chodzi o kwestię ochrony gleby. Ale też będę gorąco namawiał do myślenia takiego proekologicznego. Większość rolników ma w tym też osobisty interes, żeby produkcja rolna w Polsce, polskie produkty miały tę najwyższą jakość też ekologiczną, żeby były zdrowe. I na pewno znajdziemy tutaj wspólny język. Czy protesty wygasną? Słuchajcie, na pewno nie jest protestem rolników to, co się dzieje w Sejmie. Jest tam grupka ludzi. Pytałem wielu rolników, czy w ogóle orientują się, kto ich tam reprezentuje. I zawsze słyszałem odpowiedź, nie, to nie są nasi reprezentanci. Więc sądzę, że krok po kroku, tydzień po tygodniu polscy rolnicy zaczęli dostrzegać, kto narobił tego bałaganu, a kto stara się ten bałagan teraz uporządkować i to dość skutecznie także w ich interesie. Kolejne pytanie, proszę. Natalia Ojewska, Bloomberg. 2 krótkie pytania, panie premierze. Wniosek o postawienie prezesa NBP został złożony w marcu. Czy jest pan zadowolony z tempa prac? Oraz drugie o pana wypowiedź z soboty z granicy z Białorusią. Powiedział pan, że nie ma pan wątpliwości, że cała Europa będzie musiała i że jest pan przekonany, że uda się to uzyskać, że Europa będzie chciała zainwestować w swoje bezpieczeństwo, inwestując we wschodnią granicę Polski i w bezpieczeństwo naszej granicy. Co dokładnie miał pan na myśli? Czy tutaj chodzi o jakieś dotacje, które mogły popłynąć z Unii Europejskiej, jeśli chodzi o fortyfikacje na granicy z Białorusią? W tej drugiej sprawie myślałem, że byłem możliwie precyzyjny. Mamy 2 kwestie. Migranci i tutaj infrastruktura taka techniczna. To są kamery, pojazdy. Ja już dostałem wstępną deklarację ze strony Komisji Europejskiej, że tutaj środki powinny do Polski nadal płynąć na wyposażenie naszych służb i wojska chroniących granice. Odrębną sprawą jest kwestia fortyfikacji. Granica polsko-białoruska to jest nie tylko kryzys migracyjny. W Europie już wszyscy wiedzą, że ta presja migracyjna jest organizowana przez Łukaszenkę i Putina
i że jest wojną hybrydową. To nie jest żadna wędrówka ludów, tylko to jest organizowane przez Mińsk i Moskwę taka presja, która ma destabilizować sytuację w Polsce i w Europie. I w związku z tym kwestia ochrony granicy, czy to w związku z migrantami, tą wojną hybrydową, czy zagrożeniem bezpośrednio wojennym, to jest oczywiście kwestia całej Europy. Jak Państwo wiecie, dokonuje się taki zwrot. Ja jestem po setkach rozmów i muszę powiedzieć, że mam wrażenie, że słuchają polskich argumentów wszędzie w Europie i kwestia obronności Europy stała się priorytetem. Zaprosiłem szefową komisji do Katowic, pamiętacie Państwo, i ona po raz pierwszy w historii Unii Europejskiej wygłosiła jako kandydatka na szefową Komisji Europejskiej de facto bardzo długą deklarację o tym, że Europa zacznie się bronić, że środki europejskie pójdą na obronę Europy. Nie ma ważniejszego miejsca dla obrony Europy niż polskie granice, bo to my jako jedyne państwo graniczymy i z Rosją, i z Białorusią, i z Ukrainą. Więc tu łaski nikt nie będzie robił i tak, mogę to potwierdzić. W tej chwili kończą się prace w Europie na temat metody zdobywania środków na obronę Europy. Kończą się negocjacje na temat obligacji obronnych europejskich, na temat ewentualnej roli Europejskiego Banku Inwestycyjnego, jeśli chodzi o finansowanie kwestii obrony i ewentualnego wykorzystania środków, które nie będą wykorzystane z rozmaitych narodowych KPO. Także środków nie powinno zabraknąć. I Polska na pewno będzie w centrum, Polska będzie priorytetem i granica będzie priorytetem. To wszystko? Tak? Odpowiedziałem na oba pytania, czy? Nie, na jedno. Pierwsze było o co? Glapiński. Glapiński i wniosek o Trybunał Stanu. Chcę powiedzieć, że spekulacje, jakie się pojawiły w niektórych mediach, że łagodniejszy ton i taki przymilny ton wypowiedzi prezesa Glapińskiego i spotkanie z ministrem finansów nie zmieniło mojej oceny i bardzo poważnych powodów, dla których złożono wniosek o Trybunał Stanu, także procedura na pewno się zacznie. To nie jest moja intencja, żeby ona wlokła się w czasie. Także mam nadzieję, że nabierze przyspieszenia. Proszę bardzo. Dzień dobry, Rafał Skórski, TVP Info. Chciałem pana premiera zapytać o pana Macieja Wąsika, który dzisiaj zeznawał przed komisją śledczą i stwierdził m.in., że na temat afery wizowej nic nie wie, wiele kwestii było poza jego kompetencjami, nie zajmował się nimi, a w MSWiA zajmował się strażą pożarną. Jak pan premier to ocenia, te wypowiedzi oraz czy pan premier spodziewa się może czegoś więcej, że więcej się dowiemy po zeznaniach kolejnych świadków, pana byłego premiera Mateusza Morawieckiego, pana Daniela Obajtka, pana Zbigniewa Rała i może pana Jarosława Kaczyńskiego. Nie miałem okazji słuchać i obserwować występów pana Wąsika przed komisją, ale to, że tak jak rozumiem, mówił, że nie wie, nie widział, zarobiony był. Ja w to nie wątpię, no bo pasje pana Wąsika, organizowania prowokacji, podsłuchiwania ludzi, obserwowania ludzi, być może tak był tym zajęty, że nawet nie zauważył afery wizowej. Ale oczywiście, tak mówiąc serio, między bajki można to włożyć. Ciekawa rzecz, że to przecież kolega, patron pana Wąsika i najbliższy współpracownik, pan Kamiński, informował prezydenta i także publicznie mówił o tym głośno. Był osobiście zaangażowany w wyjaśnianie afery wizowej. To nie opozycja ówczesna, to nie ja wymyśliliśmy aferę wizową. To ówczesne służby Kamińskiego i Wąsika zaczęły zajmować się aferą wizową, kiedy jej skala zaczęła już przekraczać ludzkie wyobrażenie. Więc to, że pan Wąsik wiedział o aferze wizowej, nie ulega żadnych wątpliwości. To, co jest najważniejsze, proszę państwa, to to, że nie trzeba było być człowiekiem służb, nie trzeba było być panem Wąsikiem, żeby wiedzieć, bo to było wiadomo, każdy mógł się dowiedzieć, ile set tysięcy wiz rząd Morawieckiego wydawał obywatelom państw Azji i Afryki. Setki
tysięcy wiz. Afera korupcyjna, czyli tych być może kilkaset wiz wydanych za łapówki i tak bezpośrednio takie przestępstwo zwykłe kryminalne, to jest tylko część i to drugorzędna afery wizowej. Afera wizowa, o której ja zacząłem głośno mówić kilka miesięcy przed wyborami, to była decyzja państwa, nie jakiegoś łapówkarza. To była decyzja premierów i ministrów. Pewnie pan Wąsik nie był na tyle ważny, żeby podejmować te decyzje, ale na pewno był ich świadomy. O tym, że do państwa polskiego wjeżdżał kto chciał i wizę dostawał kto chciał. A kto na tym zarabiał, no to jeszcze pewnie będziemy wiedzieli coraz więcej. Wszyscy z lekcji historii pamiętamy takich ludzi jak pan Wąsik, kiedy nadchodzi ich kres i oni zawsze mówią: nie wiem, nie widziałem, nie słyszałem, to nie moja sprawa, to ktoś inny. Także w jakimś sensie z gorzką satysfakcją patrzę na pana Wąsika i jemu podobnych polityków PiS-u, którzy przyjęli tę odwieczną taktykę zrzucania z siebie odpowiedzialności i udawania ślepych, głuchych i nierozumiejących. Kolejna redakcja, bardzo proszę. Dzień dobry, Magda Szepiatowska, Fakty TVN. Panie premierze, ja bym chciała dopytać trochę o te szczegóły związane z Komisją do Spraw Rosyjskich Wpływów. Wiemy, że ten projekt został zapowiedziany, ale też chciałabym dopytać się dokładnie, kiedy, jak będzie wyglądać ta komisja i też czy ta sprawa nie wywoła pewnego konfliktu, bo też Trzecia Droga jest niechętna do tego pomysłu. Też nawiązuje do tego, co pan marszałek Hołownia napisał, że kolejna komisja antyrosyjska to zły pomysł i od ścigania szpiegów są służby, a nie komisje sejmowe. I jeszcze też nawiązanie do wcześniejszej pana wypowiedzi. Jaki rząd ma pomysł na ukrócenie procederu nielegalnych składowisk odpadów niebezpiecznych? Dziękuję. W tej drugiej sprawie powiem tylko o tym, rozmawialiśmy w drugiej części Rady Ministrów, jeśli chodzi o kwestie nielegalnych, ale też legalnych składowisk odpadów i wysypisk. Zdaje się, że polskim specyficznym problemem, ja zażądałem, już nie prosiłem od ministrów odpowiedzialnych za te dziedziny, w tym od pani minister klimatu i środowiska, żeby w ciągu kilkudziesięciu godzin przygotowali mi dokładny raport, co takiego w przepisach polskiego prawa w ostatnich latach, jaka praktyka, jakie przepisy albo jakie wady, nie wiem, czy zaniechania instytucji doprowadziły do tego, że w Polsce mamy tyle legalnych w jakimś sensie składowisk, które później płoną albo które później okazują się składowiskami czegoś innego niż deklarował ten, kto wynajmował ziemię pod składowisko. Wszystko na to wskazuje, że w Polsce zbyt łatwo jest wysypywać, czy to są śmieci, czy niebezpieczne odpady. I będę oczekiwał zarówno pilnego raportu, co takiego się stało w polskim systemie prawnym, że tego jest tak dużo i tak łatwo to przychodzi organizatorom tego procederu i przede wszystkim rekomendacji, które pozwolą nam natychmiast redukować te ryzyka. Oczywiście sama utylizacja to jest przede wszystkim gigantyczny problem finansowy. My mamy takie składowiska odpadów jeszcze sprzed nastu lat, na przykład z dużych fabryk chemicznych. Wystarczy pojechać do Zgierza, żeby zobaczyć, ile jest pozostałości jeszcze niemalże z poprzedniej epoki. I mówimy tutaj o takich składowiskach, których pełna utylizacja to są setki milionów złotych. Są składowiska, gdzie poinformowano mnie, że pełna utylizacja to jest 800 milionów złotych jednego składowiska. Więc tutaj te zaległości sprzed lat też wymagają naprawy, ale też niestety bardzo dużych środków finansowych. Myślę, że z końcem tygodnia będę miał ten raport i będę komunikował państwu, jakie kroki podejmiemy, żeby ta sytuacja się już więcej w Polsce nie powtórzyła. Komisja do Spraw Rosyjskich Wpływów jeszcze. Tak, pamiętam pytanie, tylko tak się zasępiłem na chwilę, bo słuchajcie, my mówimy naprawdę o bardzo poważnych sprawach. Kiedy minister Szymoniak dzisiaj składał ten raport Radzie Ministrów o zagrożeniach sabotażem a to ma bezpośredni związek także z wpływami rosyjskimi, to zapadła naprawdę taka cisza
bo wszyscy nagle tak jakby do wszystkich już ministrów dotarło, że to nie jest polityka, to nie jest propaganda. My mówimy o rzeczy nowej dla Polski i w skali naprawdę bardzo niepokojącej. W związku z tym ja nie chcę, żeby ktokolwiek miał najmniejsze wrażenie, że ja bym chciał robić to, co poprzednicy, że będą jakieś komisje śledcze, sejmowe, takie, telewizje, kamery. My musimy jak najszybciej wyjaśnić i wyjaśnimy, i to nie będzie przy kamerach, i to wyjaśnienie ujrzy światło dzienne po wyborach, żeby nie było, że to jest jakaś kampania wyborcza. My musimy natychmiast wyjaśnić, dlaczego w odniesieniu do osób, co do których wiemy, że jakieś wpływy rosyjskie miały miejsce, a one zajmowały bardzo ważne stanowiska w polskiej administracji za Morawieckiego. I rozpoczęto wobec nich sprawy, rozpoczęto śledztwa, wyjaśnianie za Morawieckiego, a później nagle ukręcono tym sprawom łeb. Do dzisiaj ich nie wyjaśniono. Niektóre z tych osób nadal funkcjonują gdzieś w przestrzeni publicznej. Więc mi nie chodzi o to, żeby był jakikolwiek spektakl. Pan marszałek Hołownia może nie zrozumiał moich intencji, może ma i tak już za dużo tam komisji i kłopotów z tym związanych. Więc ja pragnę uspokoić i pana prezydenta, który niepokoił się też o na przykład skład komisji. Nie będziemy robili spektaklu. Więc nie będzie komisji sejmowej. Ja powołam komisję rządową, dostanie termin 2-miesięczny i w ciągu 2 miesięcy przygotuję raport, z którego będzie wynikało dokładnie kto, gdzie, dlaczego, za ile, jeśli będzie taka okoliczność, ulegał takim wpływom, kto był wprost wykonywał zlecenia ze strony Rosji czy Białorusi i przede wszystkim kto podejmował decyzję o ukręcaniu tych spraw. Dlaczego? Bo to są sprawy, od których zależy nasze życie. To są sprawy, od których zależy nasze bezpieczeństwo. Więc pragnę uspokoić pana marszałka, pana prezydenta. Nie będzie tu polityki, nie będę do tego mieszał partii politycznych, nie będzie tam żadnych posłów, będą eksperci, urzędnicy, przedstawiciele służb, prokurator generalny. Będziemy chcieli przeanalizować maksymalnie szybko wszystkie dostępne papiery, żadnego spektaklu, raport, a później eliminowanie z życia publicznego tych wszystkich, którzy, plus wnioski do prokuratury albo wznowienie śledztwa tych wszystkich, co do których nie będzie już wątpliwości, że działają pod wpływem rosyjskich czy białoruskich służb. I kolejna redakcja i będziemy już powoli zmierzać do końca. TVN24 chciałem zawrzeć kilka wątków w jednym pytaniu, więc najpierw o tą komisję, o której przed chwilą pan mówił. Jaki zakres czasowy będzie ona miała, czy tylko poprzednie rządy, czy jeszcze poprzednie? Czy jeśli chodzi o dostęp z kolei sędziów i prokuratorów do informacji niejawnych, czy tu będą jakieś ograniczenia, oczywiście to pokłosie ucieczki byłego sędziego Szmyta, i dotyczące wczorajszego spotkania z prezydentem. O czym panowie rozmawiali? Czy były jakieś konkluzje, czy była mowa o współdziałaniu w polityce zagranicznej, co miałoby obejmować także na przykład wspólne ustalanie komisarza unijnego, czy nie? Ponieważ rozmawialiśmy w 4 oczy z panem prezydentem, więc ja nie mam zwyczaju, żeby opowiadać dzień później czy 2 dni później o tym, o czym rozmawiam, szczególnie jeśli to jest prezydent Rzeczpospolitej, z kimś w 4 oczy, ale mamy różne zdania w kwestii polityki zagranicznej. Ja bym chciał, żeby pan prezydent uznał wreszcie oczywistą konstytucyjną zasadę, że politykę zagraniczną prowadzi rząd, prezydent reprezentuje Polskę w kwestiach zagranicznych i chciałbym uniknąć... Co? Bardzo bym chciał, żeby współdziałał. Znaczy, chciałbym, żeby ten zapis w Konstytucji był... On został zresztą zinterpretowany przez Trybunał Konstytucyjny, moim zdaniem wystarczająco jasno, ale też ze względu na okoliczności, o których mówię dzisiaj od rana, ja nie chcę żadnego konfliktu na szczytach władzy. Żadnych sporów o krzesła, samoloty, w ogóle zapomnijcie. Nie, naprawdę to jest ostatnia rzecz i to nie jest ani w interesie Polski, ani mojego rządu. Ja bym bardzo chciał, żeby pan prezydent pomagał, jeśli potrafi. Pan prezydent powołuje się na ustawę kompetencyjną, a ja panu prezydentowi zwróciłem uwagę, że ważniejsze są kompetencje, a nie ustawa, którą za czasów PiS-u przygotowano i która jest w sposób taki oczywisty, stara się ominąć konstytucję i dać
no, w jakimś sensie zmienić fragment ustroju państwa. Ale ja bym też na to machnął ręką, bo ja chcę, żeby te sprawy były naprawdę dobrze załatwione. Jeśli pan prezydent będzie miał życzenie, żeby poprowadzić jakiś szczyt, to też mikrona z głowy z tego tytułu nie spadnie. Mnie tylko zależy na tym, żeby polityka zagraniczna nie była kwestią ambicji tego czy innego urzędnika państwowego, nawet najwyższej rangi. Tylko żeby była z rządem ustalana, przez rząd realizowana i żeby działała na rzecz polskiego interesu, a nie interesu jakiegoś polityka. I tutaj będę bezwzględny i pan prezydent o tym wie. No, rozstaliśmy się w zgodzie, ale nie w porozumieniu. Mamy inne zdania. W kilku kwestiach, nie tylko w tej, jak państwo zauważyli. Tym wszystkim, którzy nie interesują się szczegółowymi przepisami Unii Europejskiej, pragnę tylko przypomnieć, że komisarza wskazuje szef Komisji Europejskiej. Znaczy, żeby tak, to nie jest delegat prezydenta czy premiera w Europie. Więc w ogóle tego typu zapisy w ustawie kompetencyjnej są niepoważne. Tak między nami mówiąc i świadczą, tak jak już o tym wspomniałem, że można robić ustawę kompetencyjną, bo tak ją nazwali, nie mając kompetencji do zajmowania się tymi sprawami. Trochę wygląda, ta ustawa trochę tak wygląda, jakby przygotowali ją urzędnicy niekompetentni w tej materii. Zakres czasowy działania Komisji do Spraw... Myślałem, że już właśnie na to pytanie odpowiedziałem. Znaczy, ponieważ chcę, żeby w tej komisji byli eksperci, to już powiedziałem, i urzędnicy lub funkcjonariusze państwowi, którzy mogą być przydatni w ustaleniu prawdy jak najszybciej. Nie chcę, żeby efekty pracy tej komisji zaciążyły w jakikolwiek sposób na kampanii wyborczej, więc proszę się spodziewać pierwszego raportu po 9 czerwca, ale na pewno latem, na pewno nie później i żadnego festiwalu nie będzie. Znaczy, opinia publiczna pozna efekty pracy tej komisji, a nie kulisy. Chcę, żeby ci ludzie ciężko pracowali i rzeczywiście wykryli to, co stanowi zagrożenie dla państwa polskiego, a nie, że będą jakieś fajerwerki. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu wszystkie te proceduralne kwestie zostaną wyjaśnione i ta komisja rządowa rozpocznie pracę od przyszłego tygodnia. Czas będzie badać, także... Jaki okres rządów? Tak. Aha, czyli ten zakres przedmiotowy, tak. Na pewno nie będzie miała takich kompetencji, jak wymarzona przez prezesa Kaczyńskiego tamta komisja. To znaczy nie przewiduje żadnego punktu, który by eliminował z życia publicznego pana Kaczyńskiego wskutek pracy tej komisji. Chyba że efekty prac tej komisji i dalszy ciąg, a więc prokuratura doszłyby do takiego wniosku, ale to jest zupełnie inny temat. Nie będziemy badać ani ostatnich 100 lat, ani ostatnich 15, ani 10. Na nikogo nie chcę polować. To nie będzie komisja, która poluje na PiS albo na opozycję. My musimy natychmiast wyjaśnić kwestie, które teraz zagrażają bezpieczeństwu państwa polskiego. Więc i to eksperci zdecydują, czy będą badali aktywność X-a, Y, nie chcę wymieniać nazwisk, ale mamy już te nazwiska, które będą dobrze przebadane w takim zakresie, który przede wszystkim dotyczy dzisiaj bezpieczeństwa państwa polskiego. Ja nie będę im definiował tego zakresu, to oni muszą zdecydować, co naprawdę jest kluczowe z punktu widzenia bezpieczeństwa i to będą badać. Jeśli mogę tylko jeszcze ten dostęp do sędziów i prokuratorów do tajnych informacji. To wymaga oczywiście porozumienia politycznego pełną gębą, że tak powiem, bo na końcu będziemy musieli zmienić ustrój sędziowski i to oczywiście będzie wymagało ustawy i poważnej debaty, bo to jest poważna sprawa. Na pewno ta świadomość była tak przygnębiająca po aferze pana Szmyta, że mamy 20 000 sędziów i prokuratorów z pełnym dostępem do materiałów niejawnych, bez żadnej kontroli i bez najmniejszego zbadania, czy nie ma jakichś powodów, dla których nie można im dać dostępu. No wiecie, każdego się bada. Premier ma z urzędu dostęp, ale ja byłem wielokrotnie sprawdzany, czy powinienem mieć dostęp do tajnych. Więc
na pewno musimy znaleźć rozwiązanie, które zdejmie z nas to ryzyko, bo no, trudno żyć z takim ryzykiem, ze świadomością, że 20 tysięcy ludzi ma pełny dostęp do materiałów niejawnych i ktoś z nich może być w każdej chwili przecież skaperowany przez obcy wywiad. Więc, a tu chodzi o wyeliminowanie tych, którzy tak jak pan Szmyt, którzy mają gdzieś tam na koncie problemy finansowe, alkoholowe, hazard. No nie muszę, to są jedne z tych przykładów, które każą ocenić, że X czy Y nie powinien mieć dostępu do materiałów niejawnych. Tylko ja nie chcę, żeby w najmniejszym stopniu, żeby to uderzyło w niezawisłość sędziowską czy prokuratorską. Znaczy to byłoby dla mnie nie do zaakceptowania. Ale wydaje mi się, że wśród sędziów ja znajduję zrozumienie w tej chwili, że rzeczywiście dobrze, to jest w interesie też sędziów, żeby nikt nie miał podejrzeń co do jakości sędziów, także jeśli chodzi o kwestię dostępu do materiałów niejawnych. Także na pewno złożymy jakąś propozycję legislacyjną, ale ja nie chcę, żeby to było konfrontacyjne. Ja chcę, żeby to było w pełnym porozumieniu ze wszystkimi siłami politycznymi i także z samymi sędziami. Barbara Erling, Reuters. Grupa rolników ze Związku Rolniczego Orka protestuje w Sejmie. Powiedzieli, że będą kontynuować strajk głodowy, dopóki pan premier do nich nie przyjdzie. Na kiedy pan planuje z nimi spotkanie i co chce pan im powiedzieć? Nie planuję spotkania z tą grupką protestujących. Nie są oni reprezentatywni dla polskich rolników. I dziękuję bardzo. Ostatnie Sylwia Białek, pytanie. Polskie Radio. Panie premierze, dzisiaj w radiowej Trójce minister spraw zagranicznych powiedział, że podczas rządu zapyta ministra sprawiedliwości, kiedy Antoni Macierewicz będzie aresztowany. I pytanie, czy takie pytanie w trakcie posiedzenia rządu padło i czy taka kwestia jest rozważana? Ja miałem nadzieję, że po 5 miesiącach naszych rządów mniej więcej wiadomo, że o tym, kto będzie aresztowany, nie decyduje narada na posiedzeniu rządu. Znaczy ja naprawdę, wydaje mi się, że i sporo wiem i mam też sporo takich powodów patriotycznych i osobistych, żeby życzyć szybkich decyzji prokuraturze i żeby niektórzy naprawdę zapłacili i to wysoką cenę, także cenę wolności za to, co robili. Ale póki jestem premierem, nie pozwolę na to, żeby to politycy czy ministrowie podejmowali decyzje. Ja bym bardzo chciał, żeby prokuratura działała szybciej. Znaczy, nie gniewajcie się, ale nie wiecie, co się działo przez 8 lat z tą prokuraturą. Naprawdę uważacie, że my dzisiaj mamy do dyspozycji tysiące prokuratorów, począwszy od prokuratury krajowej, którzy o niczym innym nie marzyli, tylko żeby doprowadzić do odpowiedzialności karnej swoich niedawnych kolegów czy mocodawców. Niestety w tej chwili dysponuję takimi narzędziami, jakie odziedziczyliśmy po poprzednikach. Jesteśmy w sytuacji bezprecedensowej. Chcemy, aby aparat sprawiedliwości budowany przez 8 lat przez Ziobrę i Kaczyńskiego, żeby ten aparat sprawiedliwości przy zmianach, jakie były możliwe, ale wiecie, że one były ograniczone. Pan prezydent broni jak niepodległości tego ziobrowo-kaczyńskiego aparatu przymusu i opresji politycznej. Więc ja się nie dziwię, jestem poirytowany czasami, ale nie dziwię się, że to idzie wolniej niż byśmy chcieli. Ale idzie i będziemy przebudowywać także aparat władzy. Ja to wczoraj powiedziałem panu prezydentowi. Panie prezydencie, dla dobra kraju albo będzie pan współdziałał z nami i to w różnych wymiarach, międzynarodowym, bezpieczeństwa, ale też sprawiedliwości, albo jeśli pan nie będzie współdziałał, tylko będzie pan blokował różne rzeczy albo przeciwdziałał, to niestety musimy zacisnąć zęby i jeszcze tych trochę dni wytrzymamy. I uważam, że Polska wytrzyma, nawet jeśli pan prezydent będzie działał tak jak do tej pory, no to trudno, parę rzeczy przyjdzie później, ale przyjdzie. Znaczy na pewno tego nie odpuścimy. Kogo aresztuje prokuratura i zatwierdzi sąd, zobaczymy. Ja mam listę długą dosyć, ale to jest lista w mojej wyobraźni, nic więcej.